Yan po si Pare Koy, humihila, nakadali. Ayan na. Sige, alalay lang pre. Yan, sige. Alalay lang. Hop, sige, bigay. Yan o, laki. Tangin na. Laki pre, yan o. Sige, hila. Dandan. Atras ka, atras. Oh, malaki pre. Sige. Okay. Tangin na, laki. Doon, may flies doon. Sige, hilahin mo sa gilid pa. Hilahin mo sa gilid. Baka makawala pa. Oh, nasa loob ng ano? Okay. Yan po si Del.